Ndibulise abaphulaphuli ngokuphangaleleyo ngegama lenkosi. Amen. Nkosi kakhulu tata, sibulele ngexesha othe wabe ke usiphalona kwalapha ke enkqubeni. Sijonge ke kwiprogram engomso 23 kaMeyi eniqhubayo ni-Hope Harbour. Ungakusicacisele banzi ngale program yenu ingomso nokuba mhlawumbi ingaba injongo zokuba nibe ke nibamba iprogram ekumila kunje zithini? Ngomso sisi wami sizawuba nenantsika neprogram i-project managers zakhona zi-change makers zethu apha kwi-organization. We do have youth that esayibona into yokuba yeyona ngabona abantu abanamandla and ii-ideas, and in order to run ii-programs ze-organization we need bona apha ecankwethu. Now siyiqhubile ke le program yokudoneyitha impahla for amatyeri ngamatyeri. I think we did it 3 times in the same location, Ward 8, and sanento ethi into yoba let's do it again because of kukhona ke iminyango eyavuleka. Safumana ke lo nantsika lo mpahla, also getting i-assistance from unantsika i-community le yethu. Now sanento ethi into yoba this time around we need to spice it up izinto, cause sithe xa si-evaluator safumanisa into yokuba abantu abaninzi you will end up like befumana uncedo but balithatha ezinye izinto bayozithengisa. And we noticed that into yokubana iprogram yethu ikhona le nto ishotayo kuyo ever since simane siyenza. So sanento ethi into yoba let's try to collaborate also to include i-spiritualness, that we run this program, we involve also games. That's what we do, we involve games. Kuhleka abantwana abantu abadala, kuhleka abantwana sinansi bave la self-belonging that moment, and sishare with them inantsika i-games, you share with them i-activities. Also we share with them inantsika isidlo sibe nesuphu or isuphu nesonka, that onganayo endlini abe nento enantsika iya phantsi kwesisu, phantsi kwempumlo. Nikiza umdla kakhulu iprogram eniyiphetheyo ke ngomso. Ndiyaqonda ke ziliqela ke ilokishi eziphantsi ke kweMiddelburg imetele le. Mhlawumbi ke kubantu ekulindeleka into yoba babe yinxalenye yale program sijonge abantu abasuka kweziphi na ilokishi? Inantsika wena mama sisi wam, i-venue yakhona sizawuyenzela Ward 8, since we notice into yokuba that's where we find abantu abadinga uncedo kakhulu. La area isivisa kabuhlungu to the point of into yoba there are a lot of social issues ezenzekayo around it. Not that ekwezinye area azikho social issues, but yona iyalidinga uncedo, and ke ngoku akuvaleleki mntu ngaphandle that ohlala maybe eWard 9 ohlala kwenye inantsika i-area if uyalidinga unantsika uncedo. Also, or if uyafuna into yoba to come and enjoy with us tomorrow. Right. Nje ukushwankathela ndiyabona ke nenetwork yam ingathi ithanda ukubambi. Ingaba mhlawumbi kulindeleke nje iprogram izawube iqala ngabani ixesha nokujonga ke le community nje niyithagethileyo okanye le ward niyithagethileyo into yokuba amazwi nje okumema abantu babe yinxalenye yale program ingaba uthini na? Inantsika iprogram yethu sisi wam izawuqala ngo-11 o'clock ngomso phaya elocation ngasezantsi khona indawo ekuthiwa kuseklinikhi khona, but xa usehla phaya abantu bawuyazi. Sizawuqala la program phayana ngo-11 until 1:30. The reason why siye sabeka ke elaa xesha is because of kuzawuba khona ii-activities eziza kwenzeka in between. We're gonna be also joined with the local artists ezizazophefoma, giving back to the community by performing. And iprogram yethu that kukho abantu, for example,
eli cala lenantsika lidibene nehlangu, we did manage to get uncedo from German. Safumana ke into eninzi from that side. Now the reason why we involved and we said with these change makers that it will be good into yokuba if uyambona lo mntu udinga elo ncedo lento ethile okanye lo mntana uneteki egqabhukileyo for example uzawuhlanjwa iinyawo phayana, it's gonna be something ezawuba spiritual on the other side. But the reason why we included spirituality is because of we want inantsika iinkokheli zethu zakwamoya ziplante something phayana kulaa community so that singaspecialize ngokumane siyonikisa ezi mpahla. Masithi if sizinikisile siyenzile le program this year, but when we are coming back next year asibuyeli kubantu abanye, kodwa ke ibe ikhona i-anointing abaye bayifumana through le nantsika yale program kwezi zinto bazawuzifumana. Ipost yethu iphumile ke, we earn warm colors that everyone is welcome. Let people come. Sizo nantsika sizo because we need a strong community. We need to rebuild that bond kwinantsika kwi-community yethu yaseMiddelburg. Nkosi kakhulu Mr Coletta Tata, sibulele ngexesha othe wabe ke usiphalona enkqubeni, sithembe neprogram nabe niqhuba ke ngomso iyaba impumelelo. Siyabulela kakhulu sisona. Kuye ke lonke ke uSinethemba Coletta suka phaa ke kwi-Hope Hub eMedele eMiddelburg xa sijonge ke kwi-event abanayo ke ngomso. Thatha loo nto sibeka phaa kwimizuzu ngoku ke 8 minutes bandiphazami ke sijonge phaa ke kwi-sport update. Sikhawuleza sijonge kwinozulu ke Mntakaqunta ngaba ke simkhawulela kanjani ngasijonge phaa ke kwezemidlalo umphulaphula weVukana FM jikelo